Bo tardi, bo tardi tudu algen. N kre ben traze nhos novidadi muitu kenti, novidadi muitu inpurtanti Francisco Carvalho. Djentis, N kre traze nhos novidadi muitu kenti, novidadi muitu sabi, un novidadi ki ta lavanta-nu. Francisco Carvalho dja ganha prizidénsia di PAICV y Francisco Carvalho dja ganha legislativa 2026. Djentis, nhos entra nhos ba ta konpartilha purki kel-li kel-li ki é objetivu di tudu es kanpanha li. Tudu algen kabésa na jelu ku kalma purki Francisco Carvalho Tribunal Konstitusional ka ten komu inpugna Francisco. Djentis, N sa ben fala ku nhos kuza mutu inpurtanti. Tudu mundu pa konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha es live li tudu mundu pa konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha es live li tudu mundu pa konpartilha es live li pa tudu mundu konpartilha es live li pamodi Francisco Carvalho dja ganha ileison interna di PAICV i legislativa 2026. Uau! Gentis, konpartilha, N ba ta konpartilha manenti, gentis. Nhos ba ta konpartilha pa N pode konpartilha manenti, gentis. Nhos konpartilha, tudu mundu pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha. Francisco Carvalho dja ganha ileison li. Tudu mundu pa konpartilha nu en nu en fala un poku mi en splika nhos pamodi ki Francisco Carvalho dja ganha es ileison li. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha sen exseson. Tudu mundu pa konpartilha, konpartilha, konpartilha live, konpartilha. Pa konpartilha live, nu en selebra, nu ben konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu pa konpartilha live, tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live, pa tudu kantu konpartilha live. Konpartilha live porque nu ta da-s gósi li, es, es da-nu tormentu, agora nu sa ben da-s tormentu tanbê. Nu sa ben mostra-s ke nos é povu ki ta manda. Nu sa ben mostra ekipa di Nuias i ekipa kes bandus di, di disgrasia di PAICV pamodi nos ki ta manda, nos ki é povu di Kabu Verdi, é nos ki ta manda. Nton nhos tudu li nu en da-s tormentu tanbe pamodi nu sa ben poi nhos lanpida pa nhos ve kuma Francisco dja ganha. Djentis, tudu mundu pa konpartilha, tudu mundu konpartilha live. Tudu mundu pa konpartilha live sen exseson Tudu mundu konpartilha live Ami nsta so na el ma nen djenta Mi nten un monti di algen Nten un monti di pajina Nton ora ki nta konpartilha ta bai pa un monti di algen Nton pur isu ki nta fla kada un di nhos nhos konpartilha live Nu ben para nhos ben intendi purke ki Francisco Carvalho dja ganha ileison. Djentis, nhos ben intende purke ki Francisco Carvalho dja ganha ileison. Francisco Carvalho dja ganha ileison purke es ka kre pa el kandidata. Francisco Carvalho dja ganha ileison purke povu sta ku Francisco. Francisco Carvalho dja ganha ileison purki sondajen da Francisco un vitória na PICV di un diferensa Nuias fika ku 11.3 pur sentu, Francisco 62.5 pur sentu. I tanbê Francisco dja ganha ileison di PAICV purki PAICV Gósi é ka kel PAICV ki kúpula krê. Es ka krê abri mon, ma dja es perde. Dja es sta perdidu, djentis. Dja es perde, dja es odja. Agó N ta splika nhos purkê ki Francisco dja ganha ileison di PAICV kandu ta bai pa Legislativa. Francisco, nhos konpartilha. Djentis, djentis, nu da-s tormentu. Gósi é pa nu da-s tormentu. Gósi é pa nu da-s tormentu. Pamodi, djentis, Txeu algen toma medikamentu, txeu algen ka durmi noti, txeu algen xatia, txeu algen dizuspera pamodi kel un kanselamentu di dia 30 di ileison i tanben es leba un dukumentu pa, N ta ben aprizenta nhos un dukumentu pa Supremu Tribunal i Tribunal Konstitusional di Kabu Verdi, kel kel dukumentu é un dukumentu ki ka ten nun validadi grandi. E ka ten ninhun validadi. N ta ben aprizenta nhos nes live li. I kuzê ki ta faze? Nton ta signifika ki aes. Es sa ta atraza vitória di Francisco. Ma es es ka sabe ki kuantu más es atraza, Francisco ta bira ku más balansu. Djenti, nhos obi un koza li mutu inpurtanti, lei ka ta fadja. Tribunal Konstitusional é ka dodu, é ka ta sta sima di lei. El ki ta lejla lei, el ki ta, el ki ta poi lei ser na prátika. Nton, kuzê ki ta faze? Kuantu más es tenta dribla Francisco, más lumi ta sende pa Francisco. Kuantu más es tenta reduzi Francisco, más es sa ta reduzi ses kapasidadi. Purki kuzê ki kuzê ki Francisco traze? Francisco kumesa na povu. Francisco sta na tudu kantu. Francisco ka sta só dentu di PICV. PICV é ton pikinoti pa Francisco. Por enquantu ki kandidatura di Nunes sa pensa na presidenti di PICV, Francisco sta na mesa di tudu algen, Francisco sta na tudu kutelu, Francisco sta na tudu ribera, na tudu ladera, Francisco sta na tudu ilha, na tudu konselhu, Francisco sta na tudu boka di tudu povu, na tudu imigranti. Francisco dja ultrapasa, el ka ten ningen, el ninhun artista, ningen na Kabu Verdi ka sta sima Francisco. I nunka txiga un algen na Kabu Verdi pa algen sa ta briga, sa ta luta pa Francisco. I tudu di grasa. Purki u ki nu ta faze pa Francisco, nos tudu ki ta faze live, nos tudu ki ta faze post, gentis, anos nu sa faze-l na spiritu. Nhos sabe purke? Purki Francisco Informason desdi sábadu nossa publicason. Nhos para es manda un mensagem, un kuza gosi li sa dentro di live nka ta konsigi entra nel. Nton kuze ki nkre fla nhos gentis? Entra un mensagem gosi li nka ta podi mexe na telefoni. Francisco Carvalho dje ganha ileison. Francisco Carvalho sa tudu ganhadu. E sa ganhadu interna di PAICV e sa ganhadu legislativa. So ki es ta ben faze di tudu manera pa tadja mar. Bo mo ku ta tadja povu? Nhos responde, bo mo ku ta tadja mar? Nhos responde, bo ta tadja mar? Mo ku ta tadja mar? Francisco dja txiga na tudu kabuverdianu. Francisco txiga na profesor, Francisco txiga na enfermera, Francisco txiga na dotor, Francisco txiga na polísia, Francisco txiga na tropa. Mi N ten polísia ki ta txoma-m ta fla-m, N ka pode papia, ma nos tudu é Francisco. Francisco sta na tudu instituison, Francisco sta na bonberu, Francisco sta na sta na piskador, Francisco sta na rabidante, Francisco sta na pastor, Francisco sta na pexera, Francisco sta na piskador, Francisco sta na, na pulidor, Francisco sta na komersianti, Francisco sta na, na tudu lugar ki kabuverdianu sta, Francisco sta. Nton Francisco dja ganha ileison. Purkê? E djentis, nhos para di sini i N sta mandadu uns mensajen mutu inpurtanti, ma N ka pudi entra na dentu di kuza gosi li. Nton kuzê ki ta kontese? Francisco Es dia 30, oji, é vitória di Francisco. Abo Francisco ganha ileison onti. Djentis, nu para li nu pensa pa nu intende. Francisco ganha ileison onti. So ki es, es muda di onti Es kria un, un, un ajenda. Nhos vê kuzê ki es faze li. Mo bandidu é bandidu própi mo. Eli, xa-m fla nhos un kuza li. Anos nu ten ki studa bandidu pa nu sabe modi ki nu ta lida ku bandidu. Si bu ka studa bandidu, bandidu ta mata-u. Nhos sabe pamodi? Purki nhos odja li, algen kunpra bilheti pa ba vota na Francisco. Algen rezerva hotel pa ba vota na Francisco. Algen di un país pa kel otu pa ba vota na Francisco. Algen kansela se trabadju tra dia fora pa pode ba vota na Francisco. Djentis, kuzê ki nhos ta pensa? Algen ba vota kosa fitxadu, ta txoma algen pamodi ten ki vota. Francisco Carvalho, di manera ki es sa ta faze Francisco Carvalho, es sa ta faze Francisco Carvalho más grandi. Es es ka tene sentidu di trabadju ki es sa ta faze. Es es sa ta promove Francisco. A es es sa ta ileva Francisco pa un dimenson inda maior. Purki si Francisco dja ganha dia 30, Agora ki es ben faze-l, si Francisco staba na 60 pur sentu, Francisco ta ba 90 pur sentu. Pamodi kuzê ki ta kontise é un loukura. Purki abo tudu kel ki sa ta kontise li é un aumentu di spasu pa Francisco aumenta. Por enkuantu es sa ta studa makakulojia. Si es makakulojia, povu dja abri odju, tudu algen sta konsienti. Abo si nen Ulisses ka sta ngana algen, Nuias sa ta ngana algen? Gentis, dizimola. Un prizidenti la di Kamara di San Filipi sa ta ngana go algen go? Nhos risponde-m. Guvernu ka sa ta ngana algen, algun algen la di la di Kamara di San Filipi, prizidenti di Kamara di San Filipi sa ta ngana algen go na tudu ilha, na tudu. É lokura ki es sta nel, ka sin? Nton, kuzê ki sa ta kontise? É suspenson di Francisco Carvalho di ileison internu, ki éra dia 30, ki es faze, ki é suspenson di dia 30, pa ka ten ileison. É ka pamodi Francisco ka ten dukumentu, é ka pamodi Francisco ka paga kota, é ka pamodi Francisco sta ilegal, é pamodi Francisco ganha ileison. Nton es ka kre pa prunúnsia ki Francisco ganha ileison. Nton es ka dexa ileison kontese, purki es tinha serteza ki Francisco dja ganha ileison, purki votu di Francisco era un votu mais di ki pior di ki kel ki Abraão Vicente toma. Nobidu ki Nuia sa ta ben toma, ki el toma. Nobidu ki Nuia sa toma, ki Rui Semedo Julião sa toma. Gentis, di kel-li nunka es odja na ses vida. Gentis, kel ileison interna di PAICV li, nobidu ki Nuias ku se ekipa sa ta toma, stan es ta dizuspera bu ka ta odja-s nunka mas na Facebook. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Pamodi dja es ten, dja es ten tudu dadus di ses dirota. Kuzê ki es sa ta faze? Es sa ta tenta delay, es sa ta tenta atraza vitória di Francisco. Es sa ta tenta atraza ses. É modi óra ki un bandidu roba, el ta fuji, el ta fuji, el ta fuji, ti kel dia es ta pega-l. El sabe ki es ta pega-l, ma el ten ki fuji. É modi un trafikanti di droga. Trafikanti di droga tudu ta kaba na kadia ô na simitériu. Na kadia ô na simitériu, otu ta na ospital tanbê pamodi ta paralizadu. Nton, kuzê ki sa ta kontise ku kel kurida di gatu ku ratu di di-ses? Ka ten kódi bai más. Tribunal Konstitusional ten ki disidi. E ta disidi y kel dukumentu ki entra ki ki entra Tribunal Konstitusional é un é un dukumentu falsu. Tanbê mostra nhos pa nhos pa nu pode ben lé-l. Nu ben odja. Nhos odja kel dukumentu li modi ki é. Dukumentu, é kel-li ki é dukumentu di PAICV, entrada di karinbu, tudu kel-li. Kel-li é karinbu di PAICV. Kel-li, kel-li é ka legal. É ka ten lejitimidadi di PAICV. Ex, ex mosu sinhor juiz konsilheiru, Tribunal Konstitusional, Praia, 25 di marsu, nhos olha, nhos ba ta lé. Praia, 25 di marsu di 2025. Asuntu, Rekursu kontensiozu di impugnason di da Deliberason númeru 10 CNF i F di 2025. E Jorge Lima Delgado Lopes, kazadu, portador, el é militanti, portador du É ka poi dadus la si la. Militanti do PAICV inscrito. Agora xa-m fala ku nhos li si li pa nhos intende. Ago ki dia ki un militanti, un algen, un militanti ta para un partidu interu? Sekretaria di PAICV ka faze kel emison la. Tanbe modi ki un partidu ta poi se kabesa na tribunal? Nhos risponde-m, modi ki un ki un partidu Nha jenti, modi ki un partidu ta poi se kabesa na tribunal konstitusional? Si prublema é di dentu di partidu, si partidu ten konselhu jurídika, si konselhu jurídika di PAICV aprova tudu kandidatu y partidu di y konselhu jurídika di di PAICV y prizidenti ba papia ki dukumentu di Francisco Carvalho sta tudu legal. Abo, si tudu prusesu sta legal, modi ki Jorge Lima Delgado Lopes ta bai entra ku un dukumentu, un dukumentu ki é ka dukumentu, é un dukumentu fraudoladu, é un dukumentu, ami N ka sa ntende modi ki Tribunal Konstitusional toma es disizon li. Modi ki Tribunal Konstitusional toma es disizon li? Es disizon li é un jugada di ekipa di Nuias, Julião, Nuias Silva, Julião Correia, Varela i, i, i Rui Semedo. Nhos sabe pamodi? Pamodi oji es sta fora di, di kadera di prizidenti. Nhos obi un koza li. Abo, Julião, onten, si vazi, i, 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 Francisco ia ganha. Tudu algen sabe ma Francisco ia ganha. Si onten go foi, foi, foi fazedu ileison, ki ileison fíziku, Julião hoje é que era sekretário, Rui Semedo hoje é que era presidente, Luís é que era vice-presidente. Nton kuzê ki es sa ta faze? Es es ka kre sai di la. Gente, é ka di nhos mai ku nhos pai. Es utilizadu Jorge, Jorge Lima Delgado Lopes pa ba entra ku un dukumentu. Ago un algen pa xa-l Jorge Lima Lopes e, de, na base dos dados com o coberto com a cota em dia, em pleno gozo dos seus direitos estatuários legais, residente na cidade da Praia Palmarejo, dará, vem por este meio perante a Vossa Excelência o recurso contenciona e contencioso anulação da deliberação número 10 de, que demitiu a candidatura de Francisco Carvalho. Agora, nhos odja, e Jorge Lima Delgado Lopes é um gajo que ka tene cabeça. Abo, abo PICV tem 3 kandidatu para alén di Francisco. Gente, nhos ele, es é tão estúpido, es é tão ignorante, es é tanto desesperado que es começa agora a tiro na ses cabeça. Pamodi, imagina, abo tem 4 candidatos. Pamodi que é Francisco? Abo tudo que juiz ta ba, abo tudo que li. Djentis, el nhos obi un koza. Abo, tudu kel-li ta lebadu en kónta na tribunal. Abo, juís di Kabu Verdi é ka stúpidu. Juís di Kabu Verdi é ka ignoranti. Abo, si anos ki ka studa, ki nos é ka juís, nu ka ten spriénsia sobri ária di lei, nu ka ten spriénsia sobri ária di julgamentu. Agóra nhos ta atxa ki na un, na un kandidatu ki ten, na un, na un ileison ki ten 4 kandidatu, é Francisco Carvalho ki é prubléma. É pamodi Francisco Carvalho ganha ileison. Agora, kuzê ki sa ta kontise na PAICV é ki kes algen ki sta na frenti di PAICV es ka kre sai. I pa sai di la ten ki ten kel ileison fíziku, ten ki provadu. Francisco dja ganha, tudu mundu dja odja, tudu militanti dja odja, tudu mundu, tudu kau. Es, es fraudola kadernu ileitural. Es rinka algen militanti di lista. Es aseta algen so di Fogu di Merka. Es fika ta txoma algen na tilifoni, ta faze intrivista ku algen, ta pidi i ta paga i ta inplora i ta faze jogu di xus, jogu di konsiensia. Koredu el. Nhos sabe ki ten algen ki koredu kel di trabadju? Ah, nhos sabe kel-li? Ten algen ki ta trabadjaba na Fogu ki é parti di, di, di reprezentanti di PICV, gosi li es, es afasta-l. Nton, tudu ki ta apoia Francisco, ti Janira Kalikas, Carla Lima, dentru di parlamentu, es é diputadu, es sta kosta ku kosta ku Rui Semedo, ku Julião, ku i kes i kel lobu Denis Lobo e nhos obi diputadu Francisco ta faze kuza gente Francisco é um homem ki ka tem karta ki ka tem bisikleta ki ka tem moto ki ka tem karu ki um ta mora la ladera di Vila Nova ma mi Francisco li é da dor di kabesa propi Francisco é um homem ki sa ta bem lidera Kosta Osidental Afrikana. Xa-m da nhos un pasu más pa frenti li. Francisco é un di kes líder ki sa ta ben djunta líderes di Kosta Osidental Afrikana, ki é di CDAO, pa ben transforma Kosta Osidental Afrikana pa kontributu djuntu ku Ibrahim Traoré, djuntu ku i Venâncio Mondlane, tu tudu kes algen di Áfrika, kes líder di Gana, di kel otu di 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 ma kel país txoma, dja N skese kel país, ke kel ómi altu, tudu es Francisco sa ben lidera prizidênsia. di di prizidentis di paízis revolusionáriu di CDAO, ki é Kosta Osidental Afrikana. Francisco sa ta ben internasionaliza Kabu Verdi dentu di kontinenti afrikanu, purki objetivu di Francisco é u mesmu ki Ibrahim Traoré. Francisco Carvalho ta ganha primeru ministru di Kabu Verdi, Ibrahim Traoré ta sai la di Burkina Faso ta ben ti txiga Kabu Verdi. Akredita kuzê ki N kre fla nhos. Nhos akredita. Pamodi ideolojia di Francisco é ideolojia di Cabral. Ideolojia di, di Ibrahim Traoré é ideolojia di Cabral. Ideolojia di Eduardo e di Venâncio é ideolojia di Cabral. Óra ki N ta fala ideolojia di Cabral é ideolojia di líderes ki luta, ki sunha kel Áfrika, kel Áfrika unifikadu. I Francisco é kel omi na Kabu Verdi, é primeru pulítiku ki sa ta vira rostu pa Áfrika. Purki Carlos Veiga nunka vira rostu pa Áfrika, José Maria Neves da kosta pa Áfrika i Ulisses Correia Silva, kredu, nen Ulisses Correia Silva e ka ta da nen pa papia. Purki kuzê ki nu ta odja ora ki nu ki nu enkontra nos raís, pur isu ki Francisco fla, nu ten ki ba pega na nos stória. Francisco kre ben mete stória di Kabu Verdi dentru di skóla, nos orijen. Francisco é un sosiólogu. Francisco é ka un ómi di biznis ki ta pensa sô na dinheru. Francisco é un ómi ki ta preokupa ku ideolojia di Cabral, ki é povu, na undi ki é identidadi di nos povu. Imajina, nu tevi pulítikus ki vive sô, pulítikus tudu ser riku. Francisco é kel ómi ki sa ba da povu rikéza. Nos povu ten kumida, nu ten mar, nu ten sol, nu ten ventu, nu ten imigranti ki é más di 2, nu tene más di 3 bes más di ki populason di Kabu Verdi ta sta na Merka i na Europa. Nu tene, nu tene rikeza, nu tene Água di mar transformadu na água dósi. Nu ta poi riu dentu di Kabu Verdi. Nton, Francisco Carvalho, pulítika ki Francisco Carvalho tene é kel pulítika ki ninhun pulítiku ka faze, ka inplimenta na Kabu Verdi. Pur kauza Francisco Carvalho dja odja pobréza di povu. Francisco Carvalho é mo Cabral. Cabral fla sin, kuandu Cabral ba luta, Nhos sabe pamodi ki Cabral ba luta? Pamodi e odja ki rikeza di nos tera ninhun ka sa ta benefisia nos povu. Na Guiné, na Angola, na Moçambique, na na São Tomé, país riku, país xeiu di rikursu, povu na mizeria. É sin ki é Kabu Verdi. I N odja José Maria Neves flaba ki Kabu Verdi é un país pobri, un país di i mo ki se txomal un un país pobri, un país ki kuantu Deus ka faze mundu kon ku mon restu kai na meiu di kel osianu la. José Maria Neves abo é disgrasiadu propi. Nha jenti, abo ku un país ku un rikeza ki nu ten. Ei, Kabu Verdi é un di kes país más riku du mundu ku sustentabilidadi, purki diamanti ka ten sustentabilidadi, pitróliu ka ten sustentabilidadi, prata ka ten sustentabilidadi, uraniu ka ten sustentabilidadi. Kabu Verdi ten mar na sentru di osianu. Nton, Francisco Carvalho, tudu kel vizon di Francisco Carvalho é odja-l pa se povu. Francisco odja ki povu sta na pobreza. Nton é pur isu ki nos tudu nu ta brasa Francisco, purki es vitória di Francisco, onten Francisco ganha ileison di PAICV, e suspende-l pa ka provadu. Djentis, é verdadi ou mintira? Se é verdadi, nhos da dedu pa altura. Xa-m ba ta kontinua na kel leitura li pa, pa nu pode intende. Nu ata kontinua nes leitura. N oia nha filha na live. Nha filha, ka mesteu. E, e recursos contenciosos, anulação da deliberação, número tal, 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 que admitiu, que admitiu a candidatura de Francisco Carvalho ao cargo de presidência do PICV para as eleições e direitas agendadas Para o dia 30 de março de 2025, nos termos e com o funciona e fundamento seguinte, da legitimidade do corrente, de recorrente. O, re, o recorrente é militante ativo do PICV, com as cotas em dia escrito na base de dados do partido, em pleno gozo de seus direitos legais e estatuário. Prevê o artigo 2, prevê o artigo 19 do Estatuto de BC que designa-se o direito de militante urgir quaisquer actos praticados por órgão do partido quando não se conforme com ele. Com kel é, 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 é korta, es korta ka ta parse klaru, es kubri kel imajen. Nton, kuzê ki sa ta kontese? Nhos obi, kuzê ki sa ta kontese é un fraudolason mais uma vez. I di manera mo ki es sa ta prosesa Francisco na es vitória ki nu ganha, ki Francisco é un líder di PAICV, Francisco é un líder di povu. Nton, di manera ki es sa ta faze, es sa ta tenta dribla verdadi, es sa ta tenta dribla vontadi di povu, es sa tenta dribla puder di Francisco Carvalho, purki Francisco Carvalho é ka partidu. É li ki sta diferensa. Francisco Carvalho, sima nho sa ta oivi Venâncio na Moçambique, ki povu dja revoluciona, kre, kre, anos tanbe nu sta na nos revoluson. Gentis, si nu repara, é un fenómenu ki sa ta kontise na Áfrika. Nhos diskulpa-m. É un fenómenu ki sta ta kontise na tudu Áfrika. Tudu país di Áfrika sa ta sa ta surji líderis dipôs di 50 50 anu di indipendênsia. Na Mosanbiki é 50 anu di indipendênsia. Na tudu kes país la é 50 N ta fla-u Óras ki bu ta ben odja-l, é lutas autónomus pa indipendénsia kóntra diskolonizason di povus fransezis, inglezis i purtugezis, i tanbê ti spanhol, ki é kazu di Giné Ekuatorial. I kuzê ki sa kontise? Nton, au mesmu ténpu, es fenómenu di revoluson ki surji gósi dja é ka ku kolonialistas. Gósi, sima na Burkina Faso, sima na Mosanbiki, Angola tanbe ta ben ten di sel ja, Angola ta ben kontise di sel, Guiné-Bissau ta ben surji se líder, kel na Senegal dja ten di sel, na Gana dja ten di sel. Nton, na tudu país di Áfrika é no memu Épuka ki kes líder ta surji. Cabral ten 100 anu. Samora Machel sta na 100 anu. I, i tudu kes konbatenti ki luta djuntu ku Cabral pa luta di kada país, kada país tinha ses líder, tudu es foi asasinadu no mesmu épuka. Es ka odja indipendênsia. Gentis, foi un koiza estrondulozu. Eli, Cabral konxe tudu kes líder afrikanu di épuka di Cabral. Kuandu Cabral matadu, Samora Machel matadu, ki i, i, i kel Agostinho Neto matadu, tu, tudu kes líder di kada un país, eli, no mesmu ténpu, Kabu Verdi gosta di primeru di ki Angola. Angola ta ben sai ja. Na, na Moçambique dja, dja sta, Moçambique dja sta avansadu. Ke Frelim down. Nton kuzê ki ta kontise? Ibrahim Traoré na Burkina Faso, na Gana, ten na Senegal, ki é kel presidenti di Senegal. Nton kuzê ki ta kontise? É un movimentu spirita, spiritual di Áfrika. Kel algen indikadu na Kabu Verdi é Francisco Carvalho. Purki gosi nu ka ten ki ten un lider ki nase la Guiné pa ben studa li Kabu Verdi mo Guiné mo Amílcar Cabral. Nau, kuze ki kuze ki es mison li? Es mison li é ki es povu ki ovi diskolonizason, nton tudu es sa ta sufri ki é un frutu di revoluson di odja ki país sa ta ser gobernadu so pa kuruptus. Na Burkina Faso, si abo é kuruptu, bu ta paga karu. Nton, na tudu kes país, kurupson dja txiga pontu dentu di Áfrika ki tudu kes país ki sa ta lavanta kazus na Kabu Verdi, Francisco Carvalho, é pamodi povu dja odja ki pulítiku ki tenenu na na mizéria. Nton, onten, onten foi un vitória di Francisco Carvalho. Ami go, dja N falaba ki antis di kel suspenson di onten, ki. Onten tinha ki sirba suspendedu. Pamodi? Djentis, fraude ki sta na kadernu ileitural, fraude ki sta dentu sekretaria di paicv ku Julion Correia Varela, nhos ka ten noson di fraude ki sta dentu di sekretaria. E tene tudu kabesa na altura pa uma koisa ta ben spludi. Pa más bu kore, pa más bu tenta manipula nha jenti, bu pode ngana-m un dia, dos dia, tres dia, bu ka ta ngana algen ti fin di bu vida. Kel-li é lei da natureza. Nton, kuzê ki ta kontise? Nos tudu ki ta apoia Francisco, nhos obi, nhos konpartilha live, pamodi gosi é mumentu di nu tormenta-s. I tanbe N kre dexa un koza mutu inpurtanti, ki tudu algen ki sa ta faze live, nhos obi li, txa nhos para N bai na nha pájina, tudu algen ki sa ta faze live, nhos odja kel-li primeru antis di N bai nha pájina, kel-li é, kel-li é un dukumentu, é ka legal. Kel-li ki dukumentu, nhos odja la, tudu trapadjadu. Ah, é ka sai di sekretaria di PAICV. Ok, nu odja kuzê ki sa ta kontise li, gentis. Nhos odja kuzê ki sa kontise. Nton, nes mumentu li, nos tudu, gentis, nu debe foka na Francisco Carvalho, purki é el ki é líder des barku. Anos nu ta trabadja pa Francisco Carvalho gosi li. Gosi é ka Francisco ki ta sirvi-nu, gosi é kada un di nos ki N kre papia ku nhos tudu. Kel bu amigu ki ka sa ta ligaba papia kel. Kel bu subrinhu ô bu primu ô bu tiu ô bu irmon ô bu mudjer ô bu maridu ô u ki for ô bu padrinhu, si kre mudjer bedja papia-l di Francisco. Tudu di nos gosi li dja nu odja ki sistema kre inpidi-nu nos lider di leva-nu pa tera prumetida. Nton, nos tudu nes mumentu li, nu ten ki sirvi, trabadja pa Francisco. Gosi é un trabadju, gosi ki é trabadju di povu, pamodi dispos nu ta ben ser tudu retribuidu. Si nu ka, si nu dexa kel ekipa di kuruptus du sistema tra-nu Francisco, Nu ka ten trabadju, algen pa trabadja pa nos. Purki li, José Maria Neves ka trabadja pa nos, Carlos Veiga ka trabadja pa nos, Ulisses ka trabadja pa nos, e Nunes ki sa ta ben trabadja pa nos? Si ael es sa ta inpidi nos lider di ser nos lider, si ael es sa kontra vontadi di povu, si abo kes atakis ki es sa ta faze Francisco, é anos. Francisco é formadu, Francisco ten bon salariu, Francisco é presidenti di Kamara. Francisco si kre ta larga tudu koisa e ta fika presidente di kamara si kre 20 anu e ba se trabadju povu ta vota nel Djentis anos Francisco sa ta fazi un koisa e sa sakrifika se vida pa nos pa nos fidju En vez de trabadja so pa Praia, e ta trabadja pa tudu kabuverdianu, pa tudu imigranti, pamodi abora ki nos familia ki sta na Kabu Verdi sta dretu, nu sta diskansadu. Ora ki familia ta txomau ki es tene prublema, bu ta fika tormentadu, bu ta bu ta ba trabadju ku prublema na kabesa. Ago nhos odja li, ekipa di Nuias Rui Semedo i Nuias Silva Rui Semedo i Julião Correia Varela, es ka tive respeitu pa povu di Kabu Verdi. Es faze tudu pa suspendedu es ileison li dia 30, pela primeira vez na stória di Kabu Verdi. I es suspende-l dos dia antis di ileison. Nha jenti, e ka dexa nen povu pripara, pamodi tudu povu pripara pa ileison. Aes es ton mau, es é ton, es ka ten sensibilidadi, es es poi povu na un dizusperu ki é un ansiedadi ki nu kria. When, jenti, xa N splika nhos un koza mutu inpurtanti, when we create expectation, if we don't achieve it, we go to depression. N ta torna ripiti nhos, when we create expectation, we didn't achieve it, we go to disillusion, we go to depression, stress. Pamodi? Ora ki nu kria expectativa ki dia 30 nu ta votaba, ki tudu kel povu, ken ki ka ta vota pa podi spera ruzultadu, tudu povu di Kabu Verdi kria un spektativa ken ki ta vota i ken ki ka ta vota. Dos dia, Julion es faze un ajenda. Ki 2 dia antis di ileison. Es ka faze-l na janeru, es ka faze-l na fevereru, es ka faze-l nen na inísiu di marsu. Es ben faze-l na 2 dia di ileison sen leva konsiderason di stadu mental di povu di Kabu Verdi. Anhos é disgrasiadu propi. I u ki é pior, es ka faze kumunikason di inprensa. Es ka kumunika ningen. Tribunal ki disidi. Es é gravi propi. Kes algen la é algen maldozu. Abo, pode ten algen ki pode moreba di, di ansiedadi. Pode ten algen ki pode moreba di stress. Pode ten algen ki ten son surdu. Pamodi, imajina, un algen ta viaja di Holanda pa Fransa, di Fransa pa Portugal, di Portugal pa Fransa. Ten algen ki viaja di Merka pa Kabu Verdi, ten algen ki ben di Kabu Verdi pa Merka. Programa tudu se viajen, tudu se koisa antis di dia di ileison, 3 dia, 4 dia ku antisidênsia pa el pode ben, pa el pode xinti diskansadu. El ta pripara pa la vota, el ta fladu dja kanseladu. Ten kel ki nen ka kumunikadu, ki nen ka fladu, ki bai ti txiga na kau di ileison, paga avion, paga otel, paga kar, tudu pa transporta, kume, kumida, dislokason, tudu kel kustu pa el txiga na porta di lugar filis pamodi sa vota ku se karton, el ta atxa porta trankadu. Nhos imajina ki kuzê ki es faze. I Konselhu Administrativu di PAICV, Julion, Julion Correia Varela, abo é omi ma malkriadu ki ten di Kabu Verdi. Bo ka ten respetu pa famílias di PAICV. Es grupu di nuias, Silva, Rui Semedo, nhos ka tive respetu, nhos ka ta valoriza famílias di PAICV. Anhos é kru pamodi kuzê ki nhos debe fazeba? Nhos debeba staba mutu más alén di ki kel ki nhos sta la, purki anhos nhos faze tudu un falkatruas ki nhos mexe ku sentimentu di povu di Kabu Verdi. Nhos ka merese respetu. Pa tudu militantis di PAICV, favor, Nhos kumunika es mensajens li pa tudu família, purki kel grupu di Nuias Silva, Julião Correia Varela, Rui Semedo ka inporta ku sentimentu di povu di Kabu Verdi, ka inporta ku sentimentu di militantis. Es dexa militantis ku povu riba rotxa sen rumu, sen direson. Ten algen ki ba deta ka sabe kuzê ki kontise. Pamodi es ka faze un komunikason di inprensa, es ka faze ninhun live, nunha es faze live di se kandidatura. E ka prununsia sobri suspenson di dia 30. Ker dizer, es es ta mexe ku menti i sentimentu di povu. Es es mal, es es panha povu, es trata povu mas pior di ki un idiota, porque são famílias. Gente, são milhares de pessoa ki fika desorientadu. Algen di kes tipu la ka pode sta frenti di ninhun instituison. Agora, kuzê ki N sta ta ben papia? Francisco Carvalho ganha ileison onti. So ki ka fazedu ileison, ma e ganha ileison purki pamodi e ganha ki ka fazedu ileison fiziku. Purki tudu povu so ku Francisco Carvalho. I un koiza ki N ta ben dexa li klaru, muitu ben klaru, kel tudu ajenda ki es faze pa distrui povu di Kabu Verdi, pamodi bo kel-li nhos mexe ku nason di Kabu Verdi. Nho, nho, es ka ten sentidu di kantu milharis di kabuverdianu ki es mexe ku ses sentimentu. Es ka sabe kantu milharis di algen ki es mexe ku ses sonhu. Es ka sabe kuantu milharis di algen ki es poi tristi. i dizusperadu, stresadu. Es ka sabe kantu família ki es poi siparadu. Un ekipa i kamarada ku kamarada ta mata. kamarada. Ekipa di Nuias Silva y Julion Correia Varela y Rui Semedo di kel-li nunka izistiba na Kabu Verdi. Nunka nu odja nen na ténpu purtugês kel-li ka izistiba. Pamodi nos própi irmon ki ta pâpia mésmu língua ku nos, do mesma kultura, o mesmu ábitu, do mesmu kuazi família, sangi, pamodi mi N ten Silva tanbe, so ki es ka pon, mi N ten Silva, N ten família Silva. Abo nos tudu é konektadu. Purtugês ka ten ligason ku mi. Purtugês é ka é purtugês. Es mandadu pa Kabu Verdi pa es ba kontrola Kabu Verdi. Anos nu nase na mesmu lugar, nu studa na mesmu skola, nu kume o mesmu kumida, nu anda na mesmu lugar, nu konvive na nu obi o mesmu múzika, tudu koiza. Kes kes algen ki é bu irmon. ki di bu sangi, ki ki sufri dibaxu di kel sol kenti ki nu ten, ki nos mai, nos pai, nos avó, nos bizavó, nos tetravó, tudu luta pa konstrui na kel nason di Kabu Verdi, ki Kabral ba luta pa indipendênsia di Kabu Verdi, kes disgrasiadu la panha-nu, es pô-nu tudu pa nu mata konpanheru. Es pô-nu tudu sima algen sa ta faze post, algen sa faze post, algen sa faze live, ta xinta ta koba-m nha djenti. Pamodi un nuias, pamodi un di kes sistema la. Agora, N kre dexa es mensajen li muitu forti pa nhos. Kes algen ki sa ta faze algu kóntra mi, N sabe ki anhos é vós di povu. Pamodi Francisco é, Francisco é vós di povu. Francisco é povu. Nton ami, nha prugrama é vós di povu. Nton tudu kes algen ki sa ta faze algu kóntra, sa faze tudu kes leviandadi la, N ta pidi nhos dizimóla. Ka nhos responde-s, ka nhos kumenta, ka nhos da like, nhos dexa-s Es ku es, es ba distranka. Ka nhos, N ta torna ripiti nhos el mais uma vez, pa ningen ka ba difende-m. N ka kre pa ningen difende-m. Bu sabe purke? Purki es é ka alvu. É ka, a es es sa ta ser uzadu. A es es sa ta ser, es é moda un maioneta. Nton, kuzê ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti, pa ningen ka ba responde-s, nen briga ku es, sima ten algen ki fla, Alex, ami si N pega kel mosu la, N ta. N fla, nau, para, para li, para li, para li. Ten algen ki manda-m mensajen, el fla, mo, N fla, nau, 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 djentis, nhos obi, N ta pidi pa ningen ka ba briga ku es, purkê es é inosenti. Tudu es prubléma é nuias Júlio, Nuias Silva, Júlio Correia Varela y Julião, y, y Julião Correia Varela y Rui Semedo ki tene tudu es disgrasa di dentu di paicv. Agora, ten go kes kabesons ki sta fora di paicv, ki é José Maria Neves, ki é Ulisses, tudu pa ses interesi. Xa-m splika nhos kual é prujetu ki es tene. Prujetu ki es tene é pa ki paicv kontinua sima sta. Rui Semedo ta sai di prizidenti ma e ta kontinua diputadu na asenbleia. I Cristina Fontes ta ba ser diputadu tanbe na asenbleia. Ta rigresa. Júlio Correia tanbe ta ba ser diputadu na asenbleia. Ta rigresa. Filú tanbe ta ba rigresa pa diputadu na asenbleia. Dispos, Ulisses Correia Silva ta ganha legislativa. José Maria Neves ta ten apoiu di paicv i di mpd pa fika prizidenti. Isu ta signifika ki es ta fitxa sirkulu, ka ten dimokrasia na Kabu Verdi, ka ten liberdadi na Kabu Verdi. Nhos, si nhos oia Kabu Verdi sima sta gosi li, ku tudu kel koiza li, nhos imajina go Nuias prizidenti di paicv, nhos imajina go Nuias na asenbleia. Julion na asenbleia, Rui Semedo na asenbleia, Denis Lovo na asenbleia, Cristina Fontes na asenbleia, i Rui Semedo na asenbleia, i Julion i Julio Correia na asenbleia, Filu na asenbleia. Nhos imajina nhos panha so kes algen, Cristina Fontes na asenbleia, nhos panha tudu kes algen nhos pôs na asenbleia, nhos poi i i José Maria Neves, José Maria nau, Ulisses Correia, Ulisses Correia, Nu ia, PICV ta perde ku Ulisses Correia Silva. Nu ia sta da palma, pamodi nu ia ka sta la pa ganha. Nhos ta ntende? Nu ia ka sta la pa ganha. Nton, kuzê ki es ta faze? Es ta selebra vitória di sistema sobri povu di Kabu Verdi. E José Maria Neves, Presidenti da Repúblika. El ta mantém. Nu ten gosi José Maria Neves, Presidenti, Ulisses Correia Silva, Primeiro-Ministru, nu e Presidenti di PAICV, tudu kes diputadu la. Nhos fla-m na undi ki povu ta fika? Nhos responde-m. José Maria Neves na Presidência é un tiatru. É ka ta faze nada. Mi, José Maria Neves é pior di ki Fonseca. Fonseca, pelu menus, inda sta la ta badjaba, ta da ku toru. Fonseca pelo menos inda ta pa dodu. José Maria Neves, nada, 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 nada. José Maria Neves é surdo, surdo, mudo, cego. Ele ka ta odja nada. José Maria Neves é pa nu skese. El é ka sta ku nos. José Maria Neves ka sta ku povu. José Maria Neves é ka di povu. É ka sta ku povu. José Maria Neves sta djuntu ku Ulisses. I Ulisses Correia Silva nada, nada ka faze pa Kabu Verdi. E faze ekonomia dijital, ekonomia dijital, koitadu bira ma pobri. Aeroportu é ka faze, portu é ka faze, barku nu ka tene, avion nu ka tene, trabadju nu ka tene, indústria nu ka tene, fábrika nu ka tene, água nu ka tene, eletrisidadi nu ka tene, nu ka tene, nu ka tene nada, nu ka tene pexi, nu ka tene agrikultura, nu ka tene. El di, Kabu Verdi sta na un krizi. Kuzê ki Ulisses faze na 9 anu, sa ta ben ten 10 anu, djanti nada. Francisco trabadja más di ki Ulisses na praia 4 anu. 4 anu di mandatu di Francisco, en vez di Francisco imita Ulisses, Ulisses ki sa imita Francisco. E Francisco faze casa banho, Ulisses ba faze casa banho. Francisco faze tetu pa kaza di algen, Ulisses kre faze tetu pa kaza di algen. Francisco sa ta poi agua na kaza di algen, Ulisses kre poi agua na kaza di algen. Nha jenti, abo trabadju di kambra ki, ki, ki guvernu ta faze, guvernu sa faze trabadju di kambra. Francisco kre poi kontentor, Ulisses tanbe kre poi kontentor. Francisco kre poi mas karu na rua, vigilianti na kontentor, Ulisses tanbe kre poi. Tudu kuza ki Francisco, kaza para todos, Ulisses Kre poi tanbe kaza para todos. Ala kaza para todos tudu fitxadu. Nton kuze ki ta kontise? Francisco Carvalho dja ganha eleison. Jenti, nhos obi. I un koiza, bu mo ki Francisco Carvalho ta da-s tudu kapoti. Francisco txiga di Son Vicente, na aeroportu, pa N poi kel imajen. Xa-m poi kel imajen pa nhos odja. Gentis, xa-m poi kel imajen pa nhos odja ku nhos própi odju pa nhos ka fla pamodi mi ki sa ta fla nhos, ok? Nondel, para onti ki N pô-l. Nondel, é kel-li, é kel-li, é dispôs di live, é dentru di live. Nhos odja, gentis, nhos ben odja. Nhos odja li. Xigada di Francisco. Para pa N da kel didada. Francisco, para, xa-m para, xa-m da-l pa tras. Para, N ten ki poi kel parti inpurtanti pa nhos odja. Nhos odja li, úniku prizidenti ki ta beja se mudjer na meiu di povu, ta dixi di avion di un viajen ku tilivizon ku jornal. Ki prizidenti, ki ministru? Nhos odja algun dia José Maria Neves dixi di avion beja se mudjer? Nen nen mudjer ka ten, ten menbra, xa-m fla se menbra ka. I tanben nhos odja Ulisses Correia Silva dixi di avion beja, djenti nhos odja kel imajen li, xa-m obi si N ta konsigi abri-l. Na kel-li é pa mi N faze un fotu pa mi N post. N ta ben faze un fotu N ta post kel-li. Nhos odja li, nhos odja la. Francisco ta beja se mudjer en plenu públiku. Oi tudu mudjer kontenti, oi tudu ómi, mudjer grandi. Nhos oi tudu algen denti raganhadu ta odja Francisco ta beja se mudjer pamodi se mudjer ba resebe-l na aeroportu. Se mudjer ben Mérka djuntu ku el na kanpanha. Nhos odja mudjer di kes otus ben? Nhos odja mudjer di kes otus ben? Nhos ta odja mudjeris di, di ministrus ta ben ku ministrus pa ben viaja, pa ben fora. Francisco é especial. Francisco é kel omi ki ka nase na Cabo Verde, gente. Tudu político ta viaja el só. Tudu político ta viaja ku se sekretária. Pamodi sekretárias é só kes boa, korpu sexy, otu ta viaja só ku se jornalistas, só mudjeris. Nhos ka ten respeitu pa povu di Kabu Verdi. Francisco nhos oia, ma txeu algen ka ta persebe kel kel sentidu li. Txeu algen ka ta ntende. Nhos oia, nhos odja algun dia un prizidenti da ta ba resebe ku se mudjer? Nha jenti. Nha genti, nhos odja, nu ta kontinua go, ka? Kada beju, kada beju. Oia la, ta brasa tudu mundu, oia la. Kel otu li, pau, ela, Francisco ku Janira, oh, filha amada. Nhos odja la, gente. Nhos odja koisa bunitu la. Nhos odja gentis tudu denti raganhadu, filis. Ti nos tudu sta ku denti raganhadu na live. Nu ata sigi. Ela. Não, ela, kel outro ali. Francisco ku mulher grande, ela. Ku mo que txoma Fidalgo, cá? Nhos odja la, gente. Ah, você, oi Janira, contente. Nhos odja, mulher, é mulher de Francisco. Nhos é mulher de Francisco, disse Nhos odja uma coisa. Gente, É ki kabuverdianu gosta di N ka kre traze, N ka kre leba life pa pa Dudis. N ka kre leba life pa pontu di kabuverdianu. Djentis, djentis, N ka kre leba life, N ka kre leba life pa kel pontu. Ma nhos kre pa N leba, djentis? Nhos kre pa N leba, nhos kre pa N leba life pa kel pontu ki nos tudu ta pode intende, pa nu persebe? Gentis, nhos kre pa N leba live? Si nhos kre, nhos da dedu pa altura. Pamodi, si N tra kel imajen li, para li. Si N tra kel imajen li, ta sai di kuza. Gentis, nhos da dedu pa altura pa N odja. Pamodi mi N ka ta konsigi odja dedu pa altura nes mumentu li. Francisco é úniku pulítiku, é un di kes úniku pulítiku, kes, ami N ka sabe si ten kes otu, ki é ka puteru. Gentis, nhos diskulpa-m, pamodi N tinha ki fla nhos kel-la. N tinha ki fla nhos. Nhos diskulpa-m. Gentis, nhos diskulpa-m pamodi Francisco é ka puteru. Si nu ta repara nos sosiedadi, ómens imigrantis ta viaja pa Kabu Verdi sen se mudjer. N ka sta fala nhos na pulítika, no. N sta fala nhos na karaterístika di ómi kabuverdianu. Francisco é un izénplu di família kabuverdianu. Kel konfiansa ki Francisco ta da-nu é pa un monti puteru pa toma juís. Kel konfiansa ki Francisco ta da-nu é pa un monti di mudjer tanbe xinti ki ten kabuverdianu ómi insensatu, ómi dretu, ómi idukadu, ómi respeitozu. Francisco Carvalho. Ka ten un mudjer ki ka ta kre ten un maridu ma Francisco Carvalho. N ta fla nhos klaru, nha. Ami N ser dodu dja N fai monti lokura na vida, nha vida muda ka. Ma N ta fla, un omi kabesa na jelu, kalmu asi, omi ki ka ta abuza di minininhas, omi ki ka ta dadji na se mudjer, omi ki ka ta ten fidju fora atoa. Nhos ba odja pulitikus modi ki es ta baza fidju fora. Abo si abo bu ta si abo bu ta trai bu mudjer bu ka ta trai bu povu? Nhos responde-m. Abo si abo bu ta trai bu povu. Ami N ta fla-u pamodi nhos oi algun dia Nuias apresenta se mudjer? Nhos oi algun dia Skapa apresenta se mudjer? Nhos oi algun dia kel Francisco Pereira apresenta se mudjer? N sa fla-u kandidatura di PICB. Gentis, ka nhos leva mal. Ami ami N ta fala na un kontiudu pa nhos pode ntende esensia di un kandidatu. Kandidatu é ka só papia na frenti di tilivizon não. Ó papia, ó, e eu, eu nasci aí, eu cresci aí, eu sou pioneiro, eu passei disso para aquilo, trabalhei com, com o Zé Maria Neves, com o Piro Pires, com... não, agora tá falando, bu mulher, bu família, que ele, pamodi, gente, a mim que essa culpa de ele com ser mulher, não, você tá mostrando nós também, escapa, nós escapa atrás de ser mulher. Mas outra coisa, nhos odja kel Francisco Pereira traze se mudjer. Nhos odja algun dia Rui Semedo apresenta se mudjer pa da beju na meiu di algen? Djentis, nhos risponde-m. Djentis, nhos risponde-m li. Nhos risponde-m li. Nhos odja algun dia José Maria Neves ta beja se mudjer Presidenti da Repúblika? Ó komu Primeiro-Ministru, nhos odja na Primeiro-Ministru, 15 anu e beja algun se mudjer? Nton Francisco ten un postura di un líder, un líder spiritual. Francisco Carvalho merese un konfiansa di tudu kabuverdianu ki izisti na mundu, na tudu kantu, purki Francisco ta transmitiu un omen sóbriu. Francisco ka ta bebe pa sta moku, dodu. Francisco ka ta sta na paródia, ta anda ku tudu algen. Nton, kuzê ki N krê papia kada un di nhos un koza muitu inportanti. Kabuverdianus i kabuverdianas, es leba kel, kel gaju ki leba Francisco pa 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 Tribunal Konstitusional, bo el algun dia apresenta se mudjer? Ami, djentis, xa mostra nhos nha power tanbe. Úniku xa N ka fla úniku pa ka fika pa nhos ka ben da ataki pamodi Alex ta atakadu ka. Nhos ka ta odja Alex ku se mudjer ta bai tudu kau, ami nha mudjer é Zernel, nhos sabe ka? Tudu mundu sabe. Tudu mundu sabe ki Alex ten un mudjer. Ka sin? Tudu mundu ka konxe nha mudjer? Nhos ka konxe nha mudjer na live? Tudu mundu ka tenta papia di nha mudjer? Ami N ka meste. Djentis, di putaria dja sta bon, ka sin? Nton Francisco é kel omi. Francisco ta bibi, ó, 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 te eli, bebi un kopu di vinhu, bebi un serveja, e, kel é normal. Abo tudu algen na mundu, ami N pode ka bebi, pamodi mi N bebi dimás. Agora, kuzê ki ta kontese? Francisco ka ta fuma, Francisco ka ta sta tras di rabu saia di mudjer, Francisco ka ta ten fidju fora. Francisco ka ta sta na kes putaria ki pulítikus ta sta. Francisco óra ki ta viaja, tudu maridu ki ses mudjer ta ben djuntu ku Francisco na kumitiva, ki e kustuma ben, tudu maridu ta sta na Kabu Verdi ta dita kabésa diskansadu, pamodi sabe ma e tene un ómi fiel ki sa ta bai ku se mudjer, ku ses ekipa pa es bai pa fora. I u ki é inkrível, Francisco é kel ómi ki ta traze konfiansa. Nton, kuzê ki N krê fla? Kuzê ki N krê fla nhos un koza mutu inportanti. Nu prisiza di un líder, un líder ki é ka puteru. Ka ten nun líder ki é puteru ki ta da-u, ki ta leva-u pa téra prometida. Ka ten ninhun. Abo bu ta ten un prizidenti puteru, ka ten di el leba-u ninhun lugar. Bu ta ten un ministru puteru, ka ten di el leba-u ninhun lugar. Bu ta ten un prizidenti di partidu puteru, kel-la ki é disgrasia, el ka ta leba-u ninhun lugar. Bu sabe pamodi? Pamodi ael el ka sta fokadu na sensibilidadi, na, nau, na sensu, na ser un algen san, un algen sóbriu, un algen ki ta respeita valoris, étika, mural, purki nos pulítikus di Kabu Verdi é ka pulítikus onéstu, é pulítikus taradu. Tudu nos nu sabe. Nos tudu é taradu, ma Francisco é kel ómi ki ta transmiti konfiansa. Nton, pur isu ki N krê fla kada un di nhos li, tudu di nos nes mumentu li é muitu inpurtanti, é muitu inpurtanti I pa nhos obi di para nin konpartilha un koiza di si ki djenti so ta pidin pa live nu para pa kanta konpartilha. Nton Francisco é kel omi ki ta transmitinu konfiansa. Pur isu ki N ta pidi tudu algen sima es tenta faze Francisco, gosi li Francisco prisiza di nos. N kre fla kada un di nhos, kel kanpanha ki es ta fazeba antis, kel-la dja nu dja el faze. Gósi li é anos pa nu faze pa el. Purki e ka sa ta torna ben Mérka na kanpanha pamodi ileison dja zadia, e ka sa ta torna ba Maiu pamodi ileison dja adia, i tanben tudu es kuza dja ka faze. Agora, duranti kel épuka li di Tribunal Konstitusional ki sa ta toma un disizon, ki é disizon favor purki é ilegal kel koiza ki es faze ku Francisco. pa benefisia korupson dentru di paicv i Tribunal Konstitusional toma se prosidimentu. Ami N ka sabe mo ki lei ta funsiona, mas bu debe respeita Konstituison, bu debe respeita Tribunal Konstitusional. Nton, na fin rezultadu e Francisco tene tudu kuza ok, pamodi Konselhu Jurídiku di paicv prova ki Francisco paga tudu koisa na se ora serta. Abo e kel un li ki ta muda tudu kuza. Xa-m fla nhos mas un koisa muitu inpurtanti. Si Francisco ka pagaba kota, nhos atxa ki ta suspendeda ta suspendeda ileison? Es ta koreba ku Francisco. Djenti, nhos para nhos pensa. Nhos para nhos pensa. Abo, si Francisco ka ta paga kota, ka? Es atxa Francisco la? Nhos para di nhos, djenti, nhos para nhos pensa. Si Francisco ka tinha tudu em dia, Francisco staba la, es ta txá Francisco la, e desdi primeru dia es ta tadjaba el pamodi el ka paga. Nton kuzê ki ta faze? Abo si abo bu ka paga, nhos odja, es é tãu stúpidu, es é tãu igunoranti, es ka ten sentidu di makakulujia, pamodi es dja es da tiru na ses kabésa. Abo si Francisco ka sta paga kóta, es ka ta asetaba el na tribunal internu di PICV i nen se prusésu ka ta dexaba, purki própi ekipa di Nuias ka ta dexaba. Purki Julion tene tudu dadus na mon. Julion tene, é ka Julion ki é sekretáriu jeral? Julion ka ta, ka sa ta odja pamodi Francisco. Pamodi ki Julion ka entra ku prusésu ki é algen ki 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 é ka sekretáriu jeral di PAICV ki entra? Nhos responde-m. Pamodi ki Jorge Jorge i Oli i Lopes ki leva prusésu ki é un militanti ki é ka Julion ki é sekretáriu jeral ki tinha tudu konta purki Julion ten Julion kel é di ária di konselhu ki na kenha ku ta paga kota? Kenha ki ta jeri konta di PAICV? Kel é un lokura ka sin djentis? Djentis nhos analiza li nhos ta odja es pensa ki algen é stúpidu kenha ki ta jeri konta di PAICV? É ka sekretáriu jeral, el el ki é konselhu administrativu finanseru. El é na el é na sekretáriu jeral, é na el ki ten el ki ten tudu ten tudu dosie di tudu prusesu, di tudu kuza administrativu dentu di PAICV. Nu sabe kel-li. I konta di PAICV el ten asesu. El ten asesu a tudu informason purki el é sekretáriu jeral di PAICV. Sekretáriu jeral di un partidu é é é el ki ta dumina tudu sirvisu di finanseru, sirvisus di inventus, di palestras, di kongresus, di ileison, tudu é dibaxu di prizidenti, di sekretáriu jeral di partidu. É pur isu ki el é sekretáriu jeral. Ten tudu sekretáriu, ma el é sekretáriu jeral. El tudu informason di Olanda ten ki bai pa el. El ki sta na kofri di PAICV. El ki sta na ária finanseira ten ki ten informason, purki el ki ten ki adiministra PAICV. Agora, pamodi ki Julion, na inísiu, Ke desdi antis ki es ta iliminaba Francisco, nu ka tinha nisisidadi di tudu kel kuza li. Bu ta iliminaba Francisco ha muitu tenpu. Pamodi ki es ben dexa-l na riba di ileison? Ten algun kuza ki sta mariadu. I kel kuza ki sta mariadu xa ben sai, sugundu N fla-u, i krimi dentu di sekretaria di PAICV é dimás. É krimis i más krimis ki es sta ta tenta enkubri. Tu, es ka sa durmi noti. Abo Julion, Rui Semedo, Nuia, es ka sa konsigi durmi. Pamodi abo Francisco sta na kama. Francisco ka sa mata kabesa. Francisco kre pa ten un ileison. Francisco sta ta luta pa ten ileison. Oh, nha filha, N sa meste-u, N sa meste-u. Fladu N dadu e kel é nha filha Alexia Alexia Ale Évora Nha filha Ale Évora Fladu es da-m 70 mil dóla ku txon na Kabu Verdi N meste da-u metadi N meste manda-u un 20 mil dóla pamodi abo bu seba kau sta ka si Nton dja es da-m kel 70 mil dóla ke pa N 70 mil dóla ki é pa manda-u un xis. Pamodi bu meste na Purtugal, ka sin? Abo sa na Purtugal, bu sa meste dinheru. Na undi el go? Abo kuzê ki di ki xuxadera propi. Djenti, ekipa di Nunes é un lokura. Alex, nha filha, N sa manda-u dinheru, N sa manda-u, N ta manda-u 30 mil dóla, 30 mil euru. Nsa mandau 30 mil euros, da-m 70 mil. Ki es fla, ma Deus ta djuda propi pa es da-m 70 mil, N ta para di ba trabadju pa xis dia, N ta toma féria. N ta atxau la Purtugal. Ami si es da-m 70 mil, N ta atxau la Purtugal, N ta traze-u Mérka, nu ta viaja pa xis lugar, kanta orientau, kanta ben Mérka otu bes. Nhos obi kuzê ki N kre fla nhos, djentis, mutu inpurtanti, manda-m tudu, na tudu nau. Mo 70 mil dóla é dimás pa manda-u tudu. Ou 70 mil dóla é dinheru ki nunka mais dja kaba. Alex, manda bu cash app asin pa bu fala ben di nuias. No, Tony, no, no, ami, gente, nhos obi, ami nka meste dinheru di ningen. Nhos obi un koza, ami n ten un koza ku mi mutu inpurtanti. Ami nka meste dinheru di ningen. Agora, kenha ki kre suporta nha pájina, suporta. Ka, ka ben, ami, ami nka meste dinheru di ningen. Ami nka meste dinheru. Pamodi di li 20 anu nta sta bedju i sta riba kama. Nton, nu torna kontinua nos live. I Francisco Carvalho, gosi nes mumentu prisiza di nos tudu, gentis. É un trabadju di nos tudu, é un responsabilidadi di nos tudu. Purki nes mumentu li é un mumentu krusial, é un mumentu di riflekson, é un mumentu di nu lansa na terenu, é un mumentu di nu konkista más algen, é un mumentu di nu pasa más informason, é un mumentu di nu konta algen kuzê ki es sa ta faze Fransisku. É un mumentu di nu dinúnsia kel kes krimis ki sta dentu di paicv. É un é un mumentu di dinúnsia kes koruptus ki nu tene dentu di paicv. É un mumentu di nu papia di es pa nunka más es ka toma ninhun puzison dentu di paicv. É un mumentu tanben ki nu ten ki faze go kes algen ki inda ka sabe ken ki é Francisco pa nu papia-s ken ki é Francisco. Pa nhos konpartilha live, pa nhos manda-s mensaji. Kes algen ki sta dizinteresadu, nhos mostra-s mo ki Kabu Verdi dja bira. Nhos mostra-s modi ki PICV dja bira. Nhos mostra-l kuzê ki es sa ta faze ku nos. Nhos pasa es informason li pa tudu, purki é un ataki a nason di Kabu Verdi. Kel ki es sa ta faze, sistema, sistema di Kabu Verdi sa ta ataka povu di Kabu Verdi através di Francisco. Purki Francisco é nos líder. Abo si si en plenu avion, si abo en plenu voo, si un algen ba ma abo en plenu voo un algen ta mata un pasajeru o ta ta ba fogu un pasajeru, bu pudi nen ka labanta pa bu tadja dentu di avion, es briga es ku es. Ma si bo algen ba foga komandanti, bu ten si bu kre bu ta bai pa sinau bu ta mori. Nton nu ka pudi dexa nos lider ser fogadu. Nu ka pode dexa nos líder ser matadu. Kel-li é un kiston ki N sa ta ben tirmina live kel. Renato Cardoso, para N poi kel post pa nhos odja. Gentis, nu tirmina kel-li primeru pa N pode da nhos kel otu. Nhos odja. Es para li. Na praia Maria nu ta xinti. Forsa i vontadi di Francisco Nos luta pa muda nos vida Sempri ku fé i korajen Ela nos speransa Na kada rua na kada Gente, bairro Xa-m fala ku nhos un koza li. Ami é un gaju ki ta ki ta difende txeu família. Pulítikus di Kabu Verdi ka ta difende família, pamodi pulítikus di nos é puterus. N ta difende txeu família. N kre dexa es pergunta li pa nhos antis di N tirmina live ku Francisco Carvalho pode ser asasinadu. Nhos obi li. U ki N sa ben papia ku nhos gosi li é un koza mutu inpurtanti. N ta faze nhos es pergunta li. Sentidu di mudjer na vida di un ómi é pa kel mudjer adimira kel ómi. Nhos imajina modi ki mudjer di Francisco sa ta xinti nes mumentu li. N ta torna ripiti nhos. Francisco sta na un emoson grandi, Francisco dja torna un líder grandi, Francisco sta ta bai. Nhos imajina gó se mudjer mó ki sta. Pur isu ki N ta fla un koza, pilar di susésu di un ómi é mudjer. Pamodi kel mudjer ki sta djuntu ku el la, si Francisco é grandi ómi, é pamodi se mudjer tanbê. Por detrás de um grande homem há sempre uma grande mulher. Porque quando bu ten un mudjer louka, bu ka ta ser grandi ómi. Un mudjer ki ta ama-u, ki ta rispeta-u, ki ta louva-u, ki ta glorifika-u, ki ta rispeta-u, ki ta da-u amor, ki ta da-u karinhu, ki ta konselha-u, ki ta sta djuntu ku bo na tudu mumentu, difísils i bons mumentus. Nton Francisco Carvalho ten un mudjer, anos nu ta oia Francisco Carvalho, nu ten ki toma más atenson. Francisco Carvalho ten un mudjer, N ta kridita ki si tudu ómi di Kabu Verdi tinha un mudjer móda kel mudjer di Francisco Carvalho la, ta suporta sima suporta Francisco Carvalho la, ta anda kel el ben Merka, el ba monti kau, mudjer kansada djuntu ku se maridu. Ta beja se maridu na tudu lugar ki e bai, ku orgulhu di se maridu. Ta xinta ta obi ku tudu mundu. É família di Kabu Verdi ki sa ta labanta. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, si anos nu ta ama nos mudjer, nu apoia Francisco. Si anos nu ta ama nos fidju, nu apoia Francisco. Si anos nu ten amor pa nos mai, nu apoia Francisco. Si anos nu ten amor pa nos kumunidadi, nu apoia Francisco. Purki bu ka pudi ama Kabu Verdi si bu ka tene Francisco djuntu ku bo. Purki kel ki sta frenti di país la, kel-la pô-nu ku disgostu di Kabu Verdi. Ma ningen ka ta tra-nu di ser kabuverdianu. É pur isu ki Francisco ben pa leba-nu pa Téra Prometida. Agora N kre dexa es mensajen li. Si nu djunta tudu es enerjia li na Francisco, Francisco ka ta ser matadu. Nhos sabe pamodi Francisco ka ta ser matadu? Pamodi nos enerjia ta konta. Nton, pur isu ki N sa fla nhos, Francisco sa kóre risku di vida. Xa N mostra nhos post pa nhos pode ntende kuzê ki N sa fla nhos. Nhos para di antis di live bai pamodi sa ta disgasta. Nhos odja li, nhos para li gentis, nhos odja kel para nunde é Francisco Carvalho. Nhos odja kel post li, nu ben lé. Kel post li ten un sentidu mutu forti. Kenha ki sta na kel post li? Elite kabuverdiana uni-se kontra Doutor Francisco apenas porque ele coloca os interesses do povo em primeiro lugar. Amílcar Cabral, assassinado pela elite porque colocou o interesse do povo em primeiro lugar. Renato Cardoso, assassinado pela elite porque colocou o interesse do povo em primeiro lugar. E o Francisco Carvalho. E Francisco Carvalho, nhos para di poi, di pa pode termina live. E Francisco Carvalho. E pode ser iliminadu pur kauza e ta poi povu na primeru lugar. Si Cabral matadu, e ka, Cabral ka matadu na gera na matu nau. Cabral luta na matu, Cabral briga ku purtuguês nun des ka konsigi matal. Ki ba matal, sugundu stória, pesoas ki sta prósimu del. Dispôs Renato Cardoso e luta pa dimokrasia, pa anunsiadu dimokrasia na Kabu Verdi. Ken ki mata Renato Cardoso? É algen ki staba djuntus ku el, debe ser ki matal, pamodi é dentu di Kabu Verdi, é na Praia, é kes algen koliga ki sta djuntu ku el ki ten tudu ses pasu na undi ki es sa ta baba. Kes matal la na Kebra Kanela pamodi Un, kel é un mal ki N ta fla Renato Cardoso ki algen ta skonde. Gentis, Renato Cardoso ba poi un kornu es ta baxu txon. Amen, ten ki papia verdadi. Renato Cardoso ba poi un kornu e ba deta, ba, kel é ka deta, pamodi dentru di karu, omi, gentis, N ka kre nen ben papia kel kuza li pamodi sinon kuza ta vira kabesa baxu. É un falta di respeito un lider di pais, un lider di dimokrasia ta ba nvolve ku mudjer dentu di karu la kebra kanela. Kel-li ten, djentis, N ka kre tra Renato Cardoso pontu, ma, djentis, é verdadi. Ta dueu fla ma é verdadi. Nhos odja, digo, Francisco Carvalho, dizimola ka bu poi kornu, ka bu ba deta ku ninhun mudjer, ka bu entra kaza di ningen, kontinua ku bu mudjer sima bu sta, ku bu familia, ku nos, pamodi é un proteson ki bu tene. Purki bu ta da un palsu falsu, es ta rinka-u vida. Mi N ta garanti-u, Francisco. Pur isu ki N ta fla-u, ka bu bebe agua di kopu di ningen, ka bu xinta na meza pa bu larga kumida na lugar di ningen, ka bu ba entra na beku na kes kuzas di pa bo tanbe bu ka ta ba festa, bu ka ta ba paródia. Dizimola, bo gosi li é pa bu kuidadu, pamodi sinon dja es leba-u tribunal, tribunal ka sa ta pasa. Abo bu ta torna ben bu ta ganha PICV, abo óra ki bu ganha PICV pa frenti, ago ki é géra go. Ma nu tene un géra ki é ku guvernu, ki guvernu di Kabu Verdi é kanuias. Nton pur isu ki N sa ta fla-u, guarda bu korpu, bu rezisténsia, bu ser un ómi sima bo é, purki até bo é sinplis, abo ka ten luxaria, purki bo é nos líder. Ken ki mexe ku bo, mexe ku povu. Kenha ki mexe ku Francisco Carvalho, mexe ku povu. Pamodi bu guarda-kosta é nos, i nos líder é bo. Djentis, N sa sertu o N sta eradu? Si N sa sertu, nhos da dedu pa altura, nu tirmina live. Djentis, si N sa sertu, nhos da dedu pa altura, nu tirmina live. Djentis, nhos risponde-m, bon, N sa so ta oia live li si ne. Si, si Francisco Carvalho mexedu kel, es mexe ku nos tudu. Ka ten kau. Tribunal ka sa ta ba mata Francisco. Ninhun juiz ka sa mata Francisco. N ka sa ta odja kela tanbe. Pamo ken ki mata Renato Cardoso nunka diskubridu é ken. Talvez el sa largadu, preparadu pa otu mison. Nton Francisco, ka bu poi kornu, ka bu ba ninhun kau, manten kel omi, ka bu toma moku, ka bu sai na kuza di lokura pamodi na Ana Silva, Ana Silva. Abo, abo, abo era un bes. Ana Silva, abo era un bes. Abo li, li jogo, jogo di traidor ka ta pasa li. Abo bu sta na, bu sta na, li sa so lion. Li, li kamalion ka ta pasa. li ka ta pasa. Nton, por isso ki N kre fla nhos, gentis. Nes momentu li, nos tudu nu foka na Francisco Carvalho. Purki tudu kel mumentu ki sta ta pasa li éra nisisáriu. Ami N aviza-s ku antisidénsia di tudu kuza ki pode tudu nau, un xis kuza ki pode kontiseba. I kontise moku. Dja nu fika go tudu blokiadu. Mas nha jenti, é transformason, é mudansa. Nunka Kabu Verdi para pamodi ileison. Gosi, Francisco aselera ka podu travon. Tudu, tudu aselera ka tudu trava. Tudu algen pripara pa ba vota, tudu ser militanti, tudu algen ta kori dipôs gosi paradu. Pamodi Francisco é mudansa. Era nisisáriu, é un inperativu. Pur isu ki N ta fla nhos, nu vota na Francisco Carvalho, úniku ómi kapás di transforma nos dizusperu na nos filisidadi. Francisco é kel ómi ki txeu algen ki tene ses sonhu ki dja moreba, txeu mortu sakedu ta anda, Dja rususita, dja odja pamodi é pusível di bu vida transforma, di nos povu ba pa frenti, di Kabu Verdi ser kel ki nu ta sunha. É so ku Francisco Carvalho. Nton, kel kandidatura di Nuias Silva é un entrava Francisco Carvalho. É ka pa ganha, nau. Es kria tudu kel-la pa difikulta, pamodi ka ten komu ganha. Abo mo ku ta ganha povu? Kel é un lokura. Nhos odja, e kumesaba na zeru, sen ningen. Nuias kumesa ku dos grandi algen. Gosi li, bu sa ta odja Nuias ti algen di MPD sta interu djuntu ku el. Agora, modi ki un kandidatura di PICV? Djuntu ku algen di mpd. Mpd ki sa ta faze Nuias kanpanha. Kel-li na ki mundu? Kel-li, kel-li, kel-li é antikonstituison. Modi ki un partidu, maior partidu di, di opozison, di paicv, ta faze kanpanha go pa un algen ser prizidenti di paicv? Kel-li na kabésa di kenha? Ago, en ves di militanti apoia-l, ki ta apoia-l kel, kel, kel masa interu di mpd sta ku Nuias. Tudu ministru ta apoia Nuias, primeru ministru ta apoia Nuias, diputadus ta apoia Nuias, kes militantis ta apoia Nuias, tudu kel ki é di mpd ki sta ta vive na mama sta apoia Nuias. Nuias ka ten militanti di PSB, ten un kintu ô un sestu di militanti di PSB, kel otu tudu é sô Francisco. E ten sô kes algen ki é sabedju ku uns dos algen nobu ki ten, kel otu tudu mundu é Gente, pur isu ki ileison ka fazedu onti, ma si fazedu ileison onti, Julion ta baba tribunal, Nuias ta baba dizusperu pamodi Francisco Carvalho ta ganhaba ku más di 75 pur sentu di votu. Nhos akredita kuzê ki N sta fla nhos? Para alén di es rinka algen di lista, es faze tudu makakulujia, es faze tudu ke ki es ten di faze, ka txiga-s. Es pensa ke si es mete más novu militanti, es rinka algen di lista pamodi es ta ganhaba. Es faze konta, es odja pamodi es ka ta ganha. Abo kel un kandidatura na Praia ki Francisco faze ki kau da un bupu, ta da-s medu. Abo Francisco era pa ka fazeba kela nau, Francisco era pa fika kaladu, pa dexaba ileison, mas Francisco da uma bazofaria kau da ntupi, ti Francisco spanta. Nton kuze ki kandidatura di Nué faze, kumesa pensa na impulgason, porque ka ten komu. E ka ten komu, nonde ki e ta bai? Abo pamodi abo é primu di Nuia, ou pamodi bo é familia di Nuia, pamodi bo é di Fogu, bu pensa pamodi bo ki sta poi Nuia ganha? Djenti, é povu. É povu ki sta ku Francisco. Nhos ten ki intende kel-li. Bo povu ka ta kunpradu. Bo povu, gentis, povu é un movimentu, é un movimentu natural. Bu ka pode mexe ku povu. Mo ku ta mexe ku povu? Abo ku mexe Francisco ba mexe ku povu. Abo ku mexe ku povu, kuzê ki povu ta faze? Povu ta rivolta. Abo gosi di algen ki é Francisco dja fika ku más raiba di di kel elite di di sistema, di kel kupla di PICV. Abo, ami N ka sabe mo ki es ta ben fika, ki rostu ki ki Rui Semedo, Julião ta ben fika. N ka sai modi ki nu es ta ben fika. Ago ten un koisa, N ka sa papia keli so pa ka ben da más prublema. Kes kanbra ki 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 bai kontra Francisco. ki bai kontra Asosiason Nasional di Munisípius di Kabu Verdi. N ka se mo ki nhos ta ben fika futuramenti. Gentis, PICV tene otu, PICV ka tene, PICV Francisco es ka kre, ma ganhandu Francisco ten un prublema ku mpd, ganhandu mpd ten prublema ku diputadus ki ta koredu kel di parlamentu, sima Janira koreba ku Filu, Cristina Fontes ku i ku Rulio Júlio Correia, es moku pa rua. Nton Francisco, Francisco sta ta fika ku kes disgrasiadu la dentu di PICV. Ago nhos odja di bo. Francisco ganhandu legislativa, ago mo ki Kambra di Sueku ta fika? Mo ki Kambra di São Filipe ta fika? Nhos responde li. Kambra di Musteru, presidenti, mo, pô, nhos ka ten karáter. É un problema gravi. Anho nhos sa ta poi, ma Nu ten ki konselha Francisco, ma ora ki e ganha pa se mo ki ta lida ku kes gentis la pamodi povu ka podi sufri tanbe. Mas abo kel 56 pur sentu ki dadu pa Fogu ka sa ta ba dadu pa Fogu, e ten ki distribuidu pa tudu ilha di Kabu pamodi nhos repara un koisa, kambra ki mas dadu apoiu mas di ki di mpd e kambra di São Filipe i kambra di Musteru. Nhos para, nhos intende. Prefiro evangelizar ta rinha brinca. É mi ki faze, mo. É mi ki faze. É África ki sta li, mo. É mi ki faze. Ami é artista. Bo ka sabe ami é artista? Ami é artizon. Bo ka sa ta odja li? É tudo concha li. Xa-m fla un coisa li. N kume muscle, N kume-l. N faze-l em África. N uza-l. É mar ki sta li, é natureza. É ka nada di outro mundo, não. É puder di Deus, don ki Deus da-m. Bu ka meste kuza di igreja ki bu sa ta odja. Dja nhos obi. Nton, kuzê ki ta ben kontise? Kes algen ki sta. Delegadu di PICV, pamodi Nunes tene es tudu kontroladu ku Julião, mi N ka se mo ke sa ta ba fika. Gentis, ami N ka sabe modi ki sa ta ba fikadu. Pamodi rapaz dja ka poi korda na piskos, é un dizusperu. Purki Francisco é povu. Francisco é ka MPD nau. Francisco é, gen, ami N fazeba un post ki N flaba ki Francisco é ka PAICV. Francisco é más di ki PAICV. Txeu algen graba. Francisco é más grandi di ki PAICV. PAICV ten 35 mil algen. Kantu algen ki Francisco ten? Nhos responde-m. Francisco é más grandi di ki PAICV ku MPD djuntadu. Ses militanti ku ses djuntadu. Bu ta li, bu ta panha li. Txa-m fla nhos un kuza. Bu ta panha MPD, bu ta panha PAICV, bu ta panha UCID, bu ta panha PP, bu ta panha tudu partidu ku ses militanti, so militanti di partidu, bu ta pô-s djuntu ku kel ki algen ki ta apoia Francisco. Bu ta panha ti kel militanti di Francisco bu ta poi na PAICV, bu ta da, bu ta da nuias, ka? Abo so povu ki kre Francisco é ka é más di 200 mil, 300 mil kabuverdianu sta ku Francisco. Nhos ka tene noson. Abo Francisco dja txiga un dimenson moda klubu di Barcelona, moda klubu di Benfica, di kes klubu más grandi du mundu. Francisco sta di kes pulítiku na Kabu Verdi grandi, ka ten más. Francisco ta kubri tudu i todos. Ok, gentis, dja N bai pa ma omi ka kre larga live, e fla se duas ora di madrugada e ten ki adianta pa la trabadju. Nton Cláudio Barbosa, N ta respetau, porque voz di povo ta respetau. Muito bom, N ta dizejau bom sono, ma ora ku ta ora, antis di bu deta, ora bu pidi Deus pa protege Francisco Carvalho, pa protege bu casa, bu família e tudo mais, bu agradecel bu dia di hoje, ma flal pa protege Francisco Carvalho, kel é muito importante, porque Francisco Carvalho é nos próximo É nos próximo não, Francisco Carvalho é nos presidente di PAICV, nos tudo ta pa PAICV ku Francisco, pamodi nu ta bai confiante, odju fitxadu, e também Francisco é nos primeiro ministro, nu ka tem problema, Francisco, ku Francisco nu pode fitxa odju nu bua dentro di carro, nu, nu, nu sabe ki destino é certo, então nu ta dizê, Francisco tem ki corre ku kes traidores, moku, traidores moku, nu ta bem faze lista di traidor, Kuzê ki N sa ta odja? Ah, Cláudio e mo ki txoma? E Clau Barbosa, kel é últimu koisa ki N sa ta fla. Kel é últimu koisa ki N sa ta fla, gentis. Ora ki fazedu ileison, pa Francisco ke ganha, ma bu ten ki ta ten na papel, ka si? Ora ki fazedu ileison, ki Francisco da-s kel pilon di goleada, Modi ki es ta fika? Nhente li, es ta ba para bididó. Rui Semedo N ka sabe modi ki e ta fika, ki rostu ki e ta ben podu, modi ki e ta ben txomadu, pamodi Julion, ami N ka sabe modi ki nhos ta ba fika. Facebook, dja nu ta ben faze lista di, nu ta ben faze lista di tudu kes rapazis la ki staba ku Nunes. Ma N ta ben pidi pa manda fotu di tudu pa pôs es moku pa ser identifikadu. We gonna targ thems and kick thems out. Nu ta, nu ta identifika-s ka nu ta da-s un pontapé pa rua moku, pamodi kes é disgrasia di povu di Kabu Verdi. Viva Francisco Carvalho tchau tchau Deus ku nos gentes djam bai djam bai pamodi mos kre ba deta tambe live ka sa xa la deta nton tchau tchau nhos compartilha go nho nta pidi nho nhos compartilha es live li pa tudo algen so Francisco ganha nu ta fazi lista des tudo nu ta das um ponta pé nhos ta fazi lista nhos ta mandan nta ben poi lumi N ten poi, N ten kema kel lista interu pa, pa, pa nunka más. Nu ta faze un orason, nu ta kema-s. Pa es fika la na otu lugar, pamodi nu ka krê-s djuntu ku nos. Ok? Nton, txau, txau, txau. Deus ku nos, gentis. Txau, txau. Nhos konpartilha live. Thank you, thank you.